Kuat lagi kau. Hah? Ikut lagi besok ya. Hei. Hei, ini siapa? Jam berapa? Hah? Jam berapa? Jam 1, setengah 2. Setengah 2. Berikanlah mereka tasbih ya Allah, untuk mengingatmu lagi ya Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Ngecok di mana itu nanti? Itu nanti Bang. Apa? Woi, bawa apa itu? Cek dulu, ngevlog kan dulu. Bawa apa lah nih? Hah? Berbekalan Bang. Oke. Astagfirullahaladzim, la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astagfirullahaladzim, la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astagfirullahaladzim, la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyyatihi wa azwajihi wa ahli baitihi ajma'in wa li kafatil anbiya'i wal mursalin sayyulillahi lahu wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa khususan ala hadini Allahumma ya Allah ya Rabb. Pada malam hari ini ya Allah, kami ingin melaksanakan kegiatan mendatangi ke salah satu tempatmu ya Allah, yang ada di muka bumimu ya Allah. Ya Allah, kami tidak mengerti perkara yang gaib ya Allah. Perkara yang gaib hanya milikmu ya Allah, dan kami hanya berlindung kepadamu ya Rabb. Ya Allah, lindungilah kami pulang dan pergi. Berikan kami kesehatan ya Allah, keselamatan ya Allah. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahi tawakkaltu 'alallahi la haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Bismillah. Bismillah. Bang Putra. Ini kena jalan-jalan. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now, I'm in mistakes, but now I don't even wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow that yo. Here I know, let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me yet. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so Sama aja, Bang. Nggak bisa. Tadi aku telepon tadi, nggak bisa ikut abang. Yeah, let's go. I don't wanna break down. I always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now.